la morte. Je l'avais aimé éperdument. Pourquoi aime-t-on? Est-ce bizarre de ne plus voir dans le monde qu'un être, de n'avoir plus dans l'esprit qu'une pensée, dans le corps qu'un désir, et dans la bouche qu'un nom, un nom, qu'on murmure sans cesse partout, ainsi qu'une prière. Je ne compterai point notre histoire. L'amour n'en a qu'une, toujours la même. Je l'avais rencontré et aimé, voilà tout. Et j'avais vécu pendant 1 an dans sa tendresse, dans ses bras, dans sa caresse, dans son regard, dans ses robes, dans sa parole, enveloppé, lié, emprisonné dans tout ce qui venait d'elle. Si j'étais mort ou vivant, sur la vieille terre ou ailleurs, et voilà qu'elle mourut. Comment? Je ne sais pas. Elle rentra mouillée, un soir de pluie, et le lendemain elle toussait. Elle toussa pendant 1 semaine environ, et prit le lit. Que s'est-il passé? Je ne sais plus. Des médecins venaient, écrivaient, s'en allaient. On apportait des remèdes. Une femme le lui faisait boire. Ses mains étaient chaudes, son front brûlant et humide, son regard brillant et triste. Il mourut. Je me rappelle très bien son petit soupir si faible, le dernier. La garde dit: Ah! Et j'ai compris. Je me rappelle cependant très bien le cercueil, le bruit des coups de marteau quand on la cloua dedans. Oh mon Dieu! Elle fut enterrée, elle, dans ce trou. Quelques personnes étaient venues, des amis. Je me souviens, je courus. Je marchais longtemps à travers des rues, puis je rentrais chez moi. Le lendemain, je partis pour un voyage. Hier, je suis rentrée à Paris. Quand je revis ma chambre, notre lit, nos meubles, toute cette maison où était resté tout ce qui reste de la vie d'un être après sa mort, ne pouvant plus demeurer au milieu de ces choses, de ces murs qui l'avaient enfermé, abrité, et qui devaient garder dans leur imperceptible fissure 1000 atomes d'elle, de sa chair et de son souffle, je pris mon chapeau afin de me sauver. Tout à coup, au moment d'attendre la porte, je passai devant la grande glace du vestibule qu'elle avait fait poser là pour se voir des pieds à la tête. Je m'arrêtai, notant en face de ce miroir qu'il avait souvent reflété. Comme je souffre, je sortis et malgré moi, sans savoir, sans le vouloir, j'allai vers le cimetière. Je trouvai sa tombe toute simple, une choix de marbre avec ces quelques mots. Et les mains fut aimée et mourut. Elle était là-dessous, pourrie. Quelle horreur! Je sanglotais, le front sur le sol. J'y restai longtemps. Alors un désir bizarre, fou, un désir d'amour désespéré s'empara de moi. Je voulus passer la nuit près d'elle, dernière nuit à pleurer sur sa tombe. On me verrait, on me chasserait. Comment faire? Du feu rusé. Je me levai et me mis à errer dans cette ville des disparus. J'allais. Au bout du cimetière habité, j'aperçus tout à coup le cimetière abandonné. J'étais seule, bien seule. Je m'y blottis dans un arbre vert. Je m'y cachai tout entière entre ses branches rasses et sombres. J'errais longtemps. Je ne la retrouvais pas. Je touchais, je palpais comme un aveugle qui cherche sa route. Je palpais des pierres, des croix, des grilles de fer, des courants de verre. Je ne la retrouvais pas. D'un bond, je me jetai sur le tombeau voisin. Et je vis la pierre que je venais de quitter se dresser toute droite. Et le mort apparut, un escalier qui, de son dos courbé, la rejetait. Je voyais. Sous la croix, je pus lire. Ici repose Jacques Olivin, décédé à l'âge de 51 ans. Il aimait les siens, fut honnête et bon, et mourut dans la paix du Seigneur. Maintenant, le mort aussi laissait les choses écrites
sur son tombeau. Puis il ramassa une pierre dans le chemin, une petite pierre aiguë, et se mit à les rater avec soin, ces choses. Il les effaçait tout à fait, lentement, et des bouts de l'os qui avait été son index, il écrivit en lettres lumineuses comme ces lignes qu'on trace au mur avec le bout d'une allumette. Ici repose Jacques Olivain, décédé à l'âge de 51 ans. Il atteint par sécurité la mort de son père dont il désirait hériter. Il tortura sa femme, tourmenta ses enfants, trompa ses voisins. Voilà, quand il le put, elle mourut misérable. Quand il eut achevé d'écrire, le mort immobile contempla son œuvre, et je m'aperçus, en me retournant, que toutes les tombes étaient ouvertes, que tous les cadavres en étaient sortis, que tout avait effacé les mensonges inscrits par les parents sur la pierre funéraire pour y rétablir la vérité. Et je voyais que tous avaient été les bourreaux de leurs proches, haineux, déshonnêtes, hypocrites, menteurs, fourbes, calomniateurs, accomplis tous les actes honteux. Ils s'écrivaient tous en même temps sur les suites de leur amour éternel, la cruelle, terrible et sainte vérité que tout le monde ignore ou feint d'ignorer sur la terre. Je pensais qu'il aussi avait dû la tracer sur sa tombe, et sans peur maintenant, courant au milieu des cercueils en tout vert, au milieu des cadavres, je les verrai, ce que je la trouverai aussitôt. Je l'ai reconnue de loin, son voile de visage enveloppé de sueur. Et sur la croix de marbre, où tout à l'heure j'avais lu, et les mains fut aimée et mourut, j'aperçus. Un temps sorti un jour pour tromper son amant. Elle eut froid sous la pluie et mourut. Il paraît qu'on me ramassa, inanimé, au jour levant, auprès d'une tombe.